Tema nimi on Novesta, et tema tuleb ise teie juurde, et te saate tema selja peale pai teha. Koertel ütles, et ei meeldi väga, kui katsutakse pead ja turgu. Miks sa nal katsid nii vaikalt? Enne sõjanti. Alata malamutide Siberi halki. Nad on kaks erinevat tõugu, mõlemad on küll pilgukoera tõugu koeral. See kass on selline kass, kes tuleks visata välja, sest ta segab tundi. Ta ise käib siit pakult pakule ja siis ja võistlustel ei taha keegi viimane olla. Meil on siin üks väga vahva temperamentne koer. Tema on ketis sellepärast, et tema on aia see püsi. Hüppab üle aia, ta on siin ketis. Kuid tema on väga väga oluline koer. Tema on rakendis juhkkoer. Ta on 10-aastane. Good husky. You really enjoy it, don't you? Oh!